ngasisu amuk punsi sel channel na mayambu taramna oksari ikai khumnabu uchari ngasi amuk puduna laksari parinita manga suba tangkak tha ahum lom leiraga nongma guru saran maithong maksinna Nabin Rai gi mayumda satli magi kada sangduna sandoktuna leiriba phida aduda phamge hek tawbada Nabin Rai na lauduna thingai madudu phamma yaroi a choki asidu phammo ai hojik amuk irujaba ngamaroi nangdi za taraba natrado Guru Saran kitang laptakna choki amada phamduna maru luktaduna leire numit mari nironggi mamangda maade haunabi matung inna dikha phangduna Brahman ole sathi nang ngau khiba Hindu Nabin Rai pau asitare Nabin gi mamit anido ngangsang ngangkhre Guru Saran wangangdana tuminna phamli thabak asit tawruba numitagi magi yum ado kapna launa duna ta laikre ayingba laikhidre Nabin amuk ngangduna hanglei tari wasi chumdrane Guru Saran mamita mapi tarang tarang sienduna kome chummi hoi Nabin barigino adu tawruribabo nangi tolopti thada lupa humpo nang sawan khiduna wa makha ta kidre mamitagi pi taihoktuna Guru Saran hai gyan ta daduna tawrurabani taibungo leitabagi maina thori yanduna sira sira Brahman olasira men taba ngamkhidre mamaida atamaga tawbabudi Brahman oibana faragadra khanduna tawrurabani asi hairam laga mapi taihoktuna chatkhre Nabin Rai laurak e yamna fare nangakta thori thuba kiduna nangi jat ki thori da thure chalo nasak tu yengingdre nangon do loksing takpiba mantri sing aduga laiminaruro nasanu pi sing aduna hari muchida thajau asau baga chokthokpaga ani tina khiduna kari tawgadage khanba thoktre makut chalambasu nathokre amuk phana balambisu udraduna numit adumaktada mystery kauduna sai samnaduna nupi angang chatnari balambi adu thingjinduna achauba laipal ama thongat halle Mirai bakta leiriba Bhubaneswari na Shekhar gi machindagi pau asi tare kaptuna masada hai Guru Charanda masigi lausing asibu kanana takpiribanone Shekhar na chingnaba midi lei adubu haibadi haidokte mama da hai numit nini dang leiraga ima khoina di mabu yum amata da tinana hekmak leihallido masa ningol aduk yambado karamna luhongriba aidi khanba thokte mapi taihoktuna Bhubaneswari na hai nupi masa Lalita do pubiraklam labadi karino amadi tawbiba tarambani tawbasu tarunggadawbani wa si leibana mabu tharaktabani dana magi luhongbagi maram oiramale khalami Shekhar ima adudi yumda satlaga amatang sinbiyu dana fanaba mahakti Brahman oidre magi mamana oijabani aduga thangai sengbadi mahak Guru Saran gi hek masamaksu natte magi kanasu leijadrabaduna yokhibani Bhubaneswari adubudi sumine aduda nangi pabungsi mita amani ne yarakani haiba thajade makoibu unahangani ningde Shekhar sumadu khanduna singaduna leirambane aduna makha taramdana adum chatkhre Shekhar minute ama phauba mirai bakta leiningdre numit nini humni wakhal tawduna koichat chatlamlaga nongma sandhya matamda mama da sangaktuna hai nungai raktre yumda chalasina ima mama su yare chatlasi haire mama macha mayumda halaklei yum yoraba matamda tawramlibadu animak ure imung ani gi lambi do thingjinduna achawwa leipan ama khagalle imung ani mari amata laina hande wa ngangnaba wari watai sanaba phawba tawhandabagi mawongda leire masi mi amana haidrabasu mapan gi mitengda hek makhangle numidang Shekhar na chak charingaida mama changaktuna hai Makhoigi Girin Babu haibasida Lalita pigadawagi tawriye masi aisu khangba kuire Shekhar imadi kanadagi khangi Bhubaneswari manina haiduna khangbani nongma nungthil nangi pabung tumlingaida aiga unabane ai makhoigi da changlui aide madu tabadagi kappana imitsu ipompom lai laibakna tamba haibasi kanana kakpa ngamgani kanabu dos tawruni nangi Girin haiba nahasidi phaye maral sulaimale mangonda leirabadi Lalita di nungaijaruni waroi Shekhar karimata ngangde mamai luktaduna chak insang do makutna otuna leire mama hek chatkibaga
masu haugatuna chin tengthoklaga phamung changkhre mathanggi numit ado yasangba matungda ngahak koitho uge haiduna mapal thoklak Guru Saran gida niti gi sa thakpagi sabha ado phamlame yamna nokheduna wari sarame mayam lawbaduda Shekhar karino ma khanduna ngahak lepli adudagi tapna chatkiduna Guru Saran gi mapangi ka aduda lepure ma ubada mayam langlambadu tokre aduga ma ubada mayam sakpham hanjilli Shekhar halakle haibasi Lalita natana atay amata khangde ngasidi girinne atopa nupa amane leirame nupa aduna Shekhar bu munna yengi girinde yamna singlemna phaklanglomda yengduna lei khwaidagi yamna lauribana Guru Saran ne magi nakta phamduna Lalita cha semlami cha semna mamaya muktang haigatlamlaga adum lukthakre Shekhar sangaktuna khurumlaga nakalla maromda phamlaga noktuna hairagi karino mayam tumin laikhrena Guru Saran khol yamna nemna ashirbat tawbagum tawi kari hairibano dudi mayam tade khangde Guru Saran gi phibam mado Shekhar na ningthina ui mabu matam pi boina maranai wari hodu mana ngarang ayuk gari tonglakpa mama ge anaba faba nongsuplong gi wa asina singba mayam ngangluraga pakhang anowa ama phamlebado yengak Guru Saran su magi phibam khara tarakle pakhang adubo Girin Babu gi marupni haidona tak lama mata da lei lairik su tamin nei phanu phabana hani Siam Bazar da lei asida itattatana laktuna wari watai samin nei Shekhar su pakhang asi phai haina khalli yai ngahak wangang dana leiraga hai ana yek leibidedana kurai bungo Guru Saran khumde lukta duna lei Shekhar na haugatlage tarukpaduda hairagi marakta lau aikhoibu pumtha thadokanu koibungo taukhriba pumnamak taredana Shekhar na hoi tazare khumi aduga imunglomda sangkhre ngahak leiraga Guru Saran gi nupi kaplakle Guru Saran na Phaijong Gunja matona mapi taithoi Girin na mara leiraba migumna mihut thong mapalomda yengduna lei Lalita ding ngasaina hogatkhre ngahak leiraga Shekhar na saksangdagi thoraktuna sumang kumthaduna asum thokhibada thonganda amambada Lalita leptuna leiramba thengna rurei mabu leipak soknu khurumi adudagi hogatlaga Shekhar gi nakta sangsilaktuna mai thangattuna mikup muk karigumba ama ngaibagum lei adudagi khitang handoklaga yamna lona hairagi aigi sithi gi paukum piraktabadi kaidore Shekhar aidi sithi phangsu phangdana kari haiki Lalita wa yam khraponi phare madu toklasi punamak taredana hauzik nangi wa karino nangi yathangda ngaiduna leiri Shekhar aigi wa na kari tawni hauzikpo Lalita karino ne hairibasibo Shekhar kanano hauzik aigi wa tagadobasibo Lalita kanadano yathang pigadobasibo Lalita aingonda dana aingonda natana hukum tawpham kanama leiribage Shekhar nangbu aigi hukum ingadrane aina haiba laukigadro Lalita khara naksilaga kapli tawduna hai hauzik phagi tawranu nakhungda turi karino tawgadawba ma hairo thawai asi nungaitabana kibana ahing haiba si tumdrabani Shekhar karigi kiriba Lalita nahak suinakta leite imasu leite aikhoigi mamana tawrakliba mata asida imana ibu pusiningdrabadi Shekhar madudi sumi imana nangbo pusinningaroi nakhoigi mamana mi amadagi paisa yamna loksile haibasi ima tare aduda sunatana hauzik nakhoina brahmani do aikhoina hindu ni do tanja asida anakalina saksangdagi laurei inama imana kauri Lalitana lae haina kome adudagi khara nemna hai imagi di mani nanga aigasu amhani imana nangbo thadokpa ngamdrabadi aibusu thadokloi aduga Girin Babu gi lupa lawi haibadudi aina singdokhrabani Shekhar lupa aduk yambadu nang kadaidagi lauruduna singani kanadagi phangani Lalitana Shekhar bu munna yenglaga hai nupi na sel phangbasi kadaidagi phangi kanadagi phangi nang khangdraw khwaino phangnariba mafam adudagi aisu phangani ye laugani ye Shekhar su wadi yamna haina
ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯤꯔꯤ ꯈꯣꯏꯔꯤꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯆꯥꯛꯂꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯪꯅꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯃꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯃꯝꯕꯗꯨꯅ ꯁꯦꯈꯔꯒꯤ ꯃꯥꯏꯐꯝꯗꯤ ꯎꯗꯦ ꯈꯣꯟꯐꯝ ꯑꯣꯟꯕꯗꯨꯗꯤ ꯈꯪꯉꯤ ꯂꯂꯤꯇꯥꯅ ꯈꯣꯜ ꯀꯟꯅ ꯈꯨꯝꯃꯩ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯃꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯁꯪꯁꯥꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯡꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨꯗꯤ ꯀꯔꯦꯝꯅꯒꯅꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯅꯪꯗꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯌꯥꯏ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯒꯤ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯤ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯨꯄꯥ ꯂꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯣꯟꯕꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯙꯤꯀꯥꯔ ꯂꯩꯇꯦ ꯌꯣꯟꯕꯁꯨ ꯌꯣꯟꯗꯦ ꯑꯙꯤꯀꯥꯔ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯇꯅꯤ ꯌꯣꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅꯗꯤ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯉꯥꯏꯗꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯕ ꯐꯥꯎ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯂꯨꯔꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯦꯈꯔ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯏ ꯂꯂꯤꯇꯥꯅ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯑꯁꯨꯛ ꯍꯩꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯁꯤꯟꯐꯦꯟ ꯐꯕꯤ ꯑꯃꯗꯧꯅ ꯁꯤꯟꯊꯛꯇ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯈꯨꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯂꯂꯤꯇꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯦꯈꯔ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯥꯎꯁꯨ ꯁꯥꯎꯔꯦ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯟꯊꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯕꯗꯤ ꯂꯂꯤꯇꯥꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯁꯥꯎꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯦ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯁꯥꯎꯖꯒꯗꯧꯕꯅꯤ ꯂꯂꯤꯇꯥ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯊꯥ 6 ꯃꯤꯔꯩꯕꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃꯥꯡ ꯑꯇꯣꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯂꯂꯤꯇꯥꯒ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯗꯧꯕ ꯀꯤꯁꯤ ꯑꯃꯅ ꯄꯨꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯂꯨꯔꯦ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯍꯟꯅ ꯅꯩꯅꯩ ꯈꯜꯂꯤ ꯂꯂꯤꯇꯥꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯤꯁꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯏꯇꯣꯠ ꯇꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯔꯝꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯞ ꯇꯣꯞꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯟ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯊꯥꯛꯇ ꯄꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯦꯡꯒꯦꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯂꯤꯇꯥ ꯐꯪꯒꯗꯧꯕ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯅꯁꯨ ꯃꯥ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯂꯂꯤꯇꯥ ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯃꯤꯔꯩꯕꯥꯛ ꯆꯠꯀꯗꯧꯕ ꯅꯣꯡꯃ ꯋꯥꯠꯂꯤꯉꯩꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯄꯔꯦꯡ ꯍꯨꯛꯍꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯏꯆꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ ꯒꯨꯔꯨ ꯆꯔꯟ ꯙꯔꯃ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯂꯂꯤꯇꯥ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯗꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯥ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯂꯤꯇꯥꯒꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯂꯧꯊꯨꯞ ꯂꯧꯀꯣꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯁꯦꯈꯔꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯒꯤ ꯏꯆꯦꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯍꯥꯟꯅ ꯂꯂꯤꯇꯥ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯂꯂꯤꯇꯥ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯁ꯭ꯌꯥꯝ ꯕꯖꯥꯔꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯅꯤꯡꯗꯦ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯁꯦꯈꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤꯁꯨ ꯃꯄꯨꯛ ꯇꯥꯗꯦ ꯑꯁꯣꯝꯒꯤꯁꯤꯃꯗꯤ ꯁꯦꯈꯔ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯕꯤꯟ ꯔꯥꯏꯗꯤ ꯂꯨꯄꯥ 10,000 ꯀꯨꯟꯒꯤ ꯑꯁꯥ ꯊꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯕꯁꯨ ꯇꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯔꯦ ꯑꯍꯤꯡ ꯊꯥꯕꯟꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯂꯨꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯥꯎꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯈꯜꯍꯧꯗꯦ ꯂꯂꯤꯇꯥꯗꯤ ꯃꯥ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯙꯔꯃꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗ ꯌꯦꯡꯂꯕꯁꯨ ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯆꯤꯟꯃꯛꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯍꯟꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ngasi khalliba asumna khanbasu ngamkhide khannaba tanjasu phangkhide ahing ado thana koktonda isik hulli maikai marimak thabalna pungba thoke lai parengna ngaksamda hairi nungsi thoibigi thabakta ting ting hulliba mihulna magi thabakta nungsiraba tal ama pirari ikhau langbasingna simbangi amritani haina khangnariba amrita adu thaklubadagi akanma mayai amasu kari Matamadudi masagi amasung imungi afafatagi wakal amata pokhide selpamba mapagi mahadevagi akiba sakpam adusu ningsingude matamaduda mana khankhibade mamadi lalitabu yamna sali aduna mabu yahanbadi luna thokloi mayamba thajinduna mapabu thimalabadi thabak irai laina thokani aduga matamadudadi guru saransu tongana sungthokiduna makhoigi ningba thungnabagi lambida apanba oibasu natri Hauzik bidatasu mamai leithokre Hauzik sekhar thoina khaluningai waruningai leitre mapabu yahanbadi lapna thamko mamabu yahanba phawba yamna lure wase amuk kangthok lunabagi lambi leitre nungsa sol mapi honduna sekhar amuk matanta nainai lalitabu mana masak ningtina khangi masamak mabu mi oinaba semlakpare mahakna masagi dharmani haina khankibado kaidongwedasu thadu haiba yaroi masabu sekhargi nupini haiba khangle adunabu ahinga mambada karimata hangoiba tawdana changsilaktuna sekharga mayuknaba ngamlibani mabu girinda thajabagi wa chatnari adubu kananasu mabu yahanba ngamoi aduga tumina layu haibasu yaroi loina haidoklakani sekhargi mamai mamet mai muk sare
mahakti lai pareng onaraga toktre singsindu na chuplure Lalita na so adum yare mado thoina akaiba leite mahakisu adikarni khanduna thingdabani masana tawjakiba thabaki dai mingonda thangthaba yaroi mama mapana yadana Sekharna Lalita bu lawba luhongba yaroi masisu arepani aduga Girin ga Lalita ga luhongba kairabada kaidawdana kaikhiba no haiba khangnarakpa matamda Sekharna samaski mamangda karamna utkani Parinita luhonglabi nupi manga suba tangkak hawbadagi loiba fawba tabikiba kudingmakpo thagatpa phongdoksari Manga suba episode asi nungaibiba natragana pothabagi mikup ama phangbi haina khanbiragadi like namiramo yarabadi share na singbasu tawbiramo aduga loinana channel asida nauna changbiraktuna yengbiba yaubiragadi subscribe tawsinbiba kawbidabaga loinana like share na singbasu tawbiramo Mathangi episode 6 da amuk thengnaminarasi ngasigi damaktadi mayamdagi kainanaba mikupto nijari